April. Mobil bis akan segera berjalan. Arah mana ini? Pak sopir, ini bisnya mau kemana ini? Ada yang ngomong. Kemana Pak sopir? Ada jawab apa? Jawab mau ke Jogja apa ke Jakarta? Jogja. Belok Pak sopir, hati-hati Pak sopir. Jangan nabrak, jangan menggi-menggi Pak sopir. Pak sopir, ada truk Pak sopir. Kak. Dek. Hati-hati Pak sopir, pohon. Kalau kasih tahu lelet ada anak kecil itu. Oke, makasih. Ayo, udah mau belok. Oh, hutannya masih lama nih berarti. Awas, belok kiri. Ada mobil itu, belok kiri. Awas nabrak. Belok kiri. Mundur. Mundur. Kasih jalan dulu. Up, rem. Ada pohon. Taruh lihat tuh anak kecil minta. Belok kiri. Jalan. Nanti telat orangnya. Udah sore ini, udah gelap. Soalnya awan iki gelap. Bensinnya masih penuh, bensin. Ya, Pak sopir. Bensinnya masih penuh ya? Nanti kalau udah mau habis diisi di pom mana ini? Pom bensin. Pom bensin. Ayo. Jauh juga ya ke Jogja. Jogjanya tempat pagi bis. Ada bis. Oh, terminalnya. Kok masih jauh, nggak nyampe. Itu mobilnya banyak, hati-hati. Belok kanan. Rame ya yang liburan. Rame. Ini jalan-jalan itu kan hari Minggu libur. Enggak rame. Awas nabrak. Awas itu ada truk oleng. Itu wah kan jatuh dia. Kebut-kebut tuh bawa barang banyak, hati-hati. Lapor polisi biar jangan ditabrak. Belok. Jangan ditabrak. Bukan ditabrak. Nanti ada polisi, kita ditangkap. Nanti kalau ada pos, bilang di pos itu, Pak polisi, ada truk guling, muatannya banyak, dia kebut-kebut. Ini yang guling. Awas tuh rame tuh, hati-hati. Macet, ada yang guling. Nambah nonton mobil kecil itu. Nggak dipanggilin polisi. Polisinya nggak ada datang. Aduh, awas itu apa? Truk lagi, waduh. Rusak nih, mobil ADL nih ketabrak. Kak, kalau tak. Tapi bunyi tadi pecah itu. Nanti bawa ke bengkel. Bengkelnya gak ada. Ya dicari di kota. Bengkelnya kan ada nanti. Ya jauh. Lama ya mobilnya.
keburu habis bensin ini, bisnya belum ngisi bensin. Ini apa Stop dulu bisnya istirahat dulu.